Hello guys, good morning to everyone. Aji bi ekta video banai ase. Ki laga ase koile amar DC para order ase amar Kiphire town te. Aro moi khan sob safai kuribo lage. Pura town. Aro nijor nijor sector ward hisab te risk loi kena ward leader khan para loi kena kam kuri ase. Aro kiman tak kam kuribo, kiman tak 8 tak ase, 6 to 8. Etu na pungcha tak apni khan sai thakibi. Amar resource ward te chairman Litsa Keo aro chairman, vice chairman Sebong Cham, tai duijun para loi kena bhal kam kuri ase. Ama khan itya start hoise, 7 bar kuri ase, 8 tak kuribo, 6 to 8. Etu para morom para video skip na kuri kena sai thakibi. Joldi kuribi, joldi kuribi, sab safai nijor nijor ghor osor te. Aji tu manu fire brigade khan tu sabi na morning para ahi kena kuri ase, aro apni khan tu kun bi na ulai, ki hoise? Ulaibi, ulaibi, ulaibi. Safai din ase. Sob jaga sob safai kuri ase. Ama khan bi dikhabo. Hello viewers. Hello, welcome back again. Oh, etu girise na apni khan bi? Girise na? Bhal para philabi, thik ase. Ulta apni khan bi bhal ase, public khan na. Koile bi namane. Aro sobse niche te forest ward khan. Koile bi na ulai kun bi ita tak, ekjun bi na ulai. Etu town te amar DC para order dise. DC order dile bi na dile bi ghuribo lage. Nijor ghor osor te sab safai aro rasta ki bia ase repairing na. Eman bhal para kuri ase. Sai sabi. Tai khan, ama khan 6 para start ase. Itya 7 bar kuri ase. Aro eman tak kam kuri ase. Khali sab safai nohoi, rasta bia khan bi na, ena banai kena, nijor laga ward te, sector te, nije etu mati hoile, ekla hoile giri jabo tu na, etu para, ena pathor khan hali kena, ena kure, etu bhal ase, bhal kam ase, hodai ena kurile, bishi bhal hobo, bimar bi nalagibo. Etu yanda. Sa noma, tumi khan laga etu Zongza laga na, last ase etu. Etu upor wala ase, college laga, tai khan road jai na, etu ase. Aro moi khan laga start tu yate para kam kuri ase. Hoile bi, nije bi bhal kuri ase, hoile bi ekta duita jaga te bia ase. Hoile bi etu khan halibo, mati halibo. Gari berabole napare na. Etu para mati hali dibo. Eneka hoile gari bi bhal para berabo, manu bi bhal para berabo. Kam tu bhal ki kuri ase de. Etu tu notun rasta na, Chutu Bosti ja rasta ase. Aro kam kura khan bi etu khan ase de. City na, city na dangor bosti ase. Bara bosti road. Hoile bi hobo, bhal kam kuri ase. Ena kuribo lage. Oh, tate bi kuri ase. Eneka rasta bia khan te phela pura mati na. Aro ghas khan sob safai kura tu bishi bhal ase. Aro amar khan sob surrounding safa kuri thaka tu sobse bhal ase. Tai khan khub tok para kam kuri ase. Kam char kura kina? Kam char kura bhal ase na? Hoi, bishi bhal ase. Bishi bhal ase na? Oh, bishi bhal ase. Oh, tai na kuri thaki de. Hoi, hoi. Etu khan ase, kam kuri ase, ami bi kuri ase, hoile bi dikhai di ase. Ghor osor te sab safai kura tu bimar bi nathakibo, aro rasta bia khan sob repairing kuri ase. Etu ase, ama khan Zongza ase de, etu Zongza zone de. Etu ase de, aro uncle khan bi, tai khan ba bura hoile bi kam te tu tai khan mamuli nohoi, kure de. Ena kuri thakibo lage na, exercise nishina ena kuribo lage. Bhal kuri ase, bhal ase, bhal ase. Laga dangor ase. Hoi to, hoi to, hoi to. Rasta bi eneka kuribo lage. Hosa ase. Sapa bi duk kuri kena kam kuri ase de. Working day khub duk. Aro sabo goile moi laga nok to bi sabi lagai ase na. Sob manu video first para last tak sai dia karne khushi paise. Aro next time bi content bhal bisaribo. Etu log napa tak sob manu bhalke thakibi. Bye.